Фи махуэ фӏыуэ, хъыбарыщӏэхэм я зи чэзу къыдэкӏыгъуэм фыкъыдогъэблагъэ. Студием щылажьэр Тевэжыкъуэ Ларисэщ. Нэхъыщхьэу дызытепсэлъыхьынухэм кӏэщӏу щыгъуазэ фхуэтщӏынщ. Ухуэныгъэщӏэхэмрэ гъуэгущӏэхэмрэ къахохъуэ, Дзэлыкъуэ куейм къыщызэӏуахыжащ псыдзэм ихьауэ щыта гъуэгу ӏыхьэр. Школ щӏэтӏысхьэжыгъуэр къоблагъэ, узыншагъэ щрагъэфӏакӏуэ санаторийхэмрэ лагерхэмрэ иужьрей сабий гупхэр ирагъэблагъэ. Республикэм и ӏэтащхьэ Къанокъуэ Арсений сайтым щехъуэхъуащ Лондон щекӏуэкӏ Олимпиадэм алыдж-урым бэнэкӏэмкӏэ жэз медаль къыщызыхьа Курамагомедов Заур. Ди хэкуэгъум Азербайджаным щыщ бэнакӏуэр хигъэщӏа нэужь, Къэбэрдей-Балъкъэрым и унафэщӏым и твиттерым иритхащ ди республикэм щыщ спортсменхэм зэрыригушхуэр. Цӏыхухэр къыӏумыкӏыу телевизорхэм ӏусщ, Урысей Федерацэм и спортсменхэм зыкъызэрагъэлъагъуэм йоплъри. Икӏи тӏуащӏэу гуапэщ къэралым и гуп къыхэхам Къэбэрдей-Балъкъэрым и гъэсэнхэр хэту дэтхэнэ зэхьэзэхуэми зэрыкӏуэр, къищынэмыщӏауэ ехъулӏэныгъэ инхэри къызэрахьыр. Ауэ хэт къудейуэ мыхъуу текӏуэныгъэхэмкӏэ дагъэгуфӏэ. Курамагомедов Заур зэфӏэкӏ ин зэрыбгъэдэлъыр нэрылъагъущ, абы и ещанэ увыпӏэр дыщэ медаль пэлъытэщ. Ар щӏалэщ, шэч къытесхьэкъым къыкӏэлъыкӏуэ Олимпиадэм абы дыщэр къызэрыщихьынум, щыжеӏэ Республикэм и унафэщӏым и хъуэхъум. Фигу къэдгъэкӏыжынщи, Къэбэрдей-Балъкъэрым и лӏыкӏуэхэ Урыш Анзоррэ Махуэ Билалрэ иджыри утыку ихьакъым. Ахэр щэбэтым бэнэнущ. Къыхэдгъэщынщи, волейболымкӏэ цӏыхубз командэм хэту абы щыджэгунущ ди хэкуэгъу Прохладнэ къалэм и сабий ныбжьыщӏэ спорт школым и гъэсэн Матиенкэ Аннэ. Къэбэрдей-Балъкъэрым къыщешх уэшх куэдым гъуэгухэм, лъэмыжхэм, ӏуэхущӏапӏэ щӏыхьэпӏэхэм я щытыкӏэр ӏисраф ещӏ, жылагъуэми ухуэныгъэхэми псыдзэ къеххэм хэщӏыныгъэ ирет. Псом хуэмыдэу апхуэдэ гугъуехь хэтхэр бгылъэ щӏыпӏэхэм щыпсэухэращ. Псыдзэм зэхикъута гъуэгур дыгъуасэ къыщызэӏуахыжащ Дзэлыкъуэ куейм. Мы илъэсми апхуэдэ щытыкӏэ къэмыхъуу къэнакъым. Апрелым къешха уэшхым псыдзэ къихьащ. Абы къыхэкӏкӏэ Дзэлыкъуэ куейм хыхьэ Къармэхьэблэ къуажэм ущыдыхьэкӏэ иӏэ лъэмыжыр ирилъэсэхауэ щытащ. Метр пщӏейм нэблагъэ гъуэгу зэхикъутащ, ауэ зэман кӏэщӏым ар зэрагъэзэхуэжри икӏи дыгъуасэ къызэӏуахыжащ. Абы къеблэгъащ республикэм и правительствэм и унафэщӏ Гертер Иван, Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм гъуэгу хозяйствэмкӏэ и къэрал комитетым и унафэщӏ Дыщэкӏ Аслъэн, Дзэлыкъуэ куейм и администрацэм и ӏэтащхьэ Шэч Мэчрэӏил сымэ. Псори зэхэту нэсу ремонт ящӏащ Хьэбэз, Кичмалкэ, Къармэхьэблэ зэрыкӏуэ гъуэгур. Псоми теухуауэ делэжьри, дяпэкӏэ илъэсищкӏэ дыщыгугъура мы гъуэгур зыри къэмыхъуу, псыдзэми щымышыну, уэшхми щымышыну. Мы гъуэгур зыхуэлажьэр къуажищра, Каменномостскэ, Кичмалкэ, Хьэбэз. Адэкӏэ Долина Нарзановыми докӏуейр, ауэ мы гъуэгур имыӏэу щытмэ, щӏымахуэм мыбы транспорт, скорая помощь е пожарная охрана ауэдэ зыгуэрхэм временнэ гъуэгу тщӏамкӏэ зекӏуэфынутэкъыми, псынщӏэу щӏэтщӏыжар ара, мазитӏкӏэ щӏэдухар ара. Гъуэгур зэхуэщӏауэ щытыху цӏыхухэр гугъуехь хэтащ ар къыпажыхьын хуейуэ. Ауэ лэжьыгъэр зэрекӏуэкӏа зэманыр зэрахузэфӏэкӏкӏэ ягъэмэщӏащ икӏи ар ятын хуейуэ щытраухуа зэманым ипэ къихуэу къызэӏуахыжащ. Дзэлыкъуэ районым мыпхуэдэу зэгъэзэхуэжын хуейуэ лъэмыж, гъуэгу ӏыхьэ куэд щыӏэщ. Мы щӏыпӏэхэм псыдзэр куэдрэ къыщох. Икӏи ар гъуэгу хозяйствэмкӏэ къэрал комитетым и нэӏэ щӏэтщ. Псапэр сабийхэм апхуэдэ фӏэщыгъэцӏэ иӏэу Бахъсэн куейм и щӏалэгъуалэ администрацэм хэтхэм къыхалъхьащ псапащӏэ акцэ. Абы ипкъ иткӏэ щӏалэгъуалэр зыуэ щыт Урысей политикэ партым и щӏыналъэ къудамэм и унафэщӏхэр я гъусэу Куба къуажэ дэт цӏыхухэм социальнэ ӏуэхутхьэбзэ щыхуащӏэ район центрым щыӏащ. Республикэм и районхэм щыщ гъащӏэм щытыкӏэ гугъу иригъэува сабийуэ 93 щыӏэщ мы зэманым центрым. Ахэр ягъэгуфӏэн, я закъуэу зэрыщымытыр зэхрагъэщӏэн папщӏэ къыхалъхьа ӏуэхури икъукӏэ щхьэпэщ, къыхигъэщащ центрым и стационар къудамэм и унафэщӏ Мэлбахъуэ Тамарэ. Сабий районым исхэри, республикэм исхэри псори мис мыхуэдэу вгъэгуфӏэфу, ягъэгуфӏэфу, абыхэм я гъащӏэм, я дуней тетыкӏэм нэхъыфӏ ящӏыну, я гуапэ ящӏыну сабийхэм ауэдэ мурадыр яӏэу къежьауращи, ину берычэт бесын жыдоӏэ, дяпэкӏэ Алыхьым ауэдэ ӏуэхуфӏ куэд яхузэфӏигъэкӏхэ. Псом япэ сабийхэм я гъэсэныгъэм, я дуней тетыкӏэм, псом япэ ди директорыр ӏей дыдэу абы йолэжьри, ину берычэт бесын жыдоӏэ. Таурыхъхэри, саугъэтхэри сабийхэм папщӏэ щӏалэгъуалэ администрацэм къыхуашащ. Абыхэм къызэрыхагъэщымкӏэ, мыпхуэдэ псапащӏэ ӏуэхухэмкӏэ цӏыхубэм къегъэщӏэн хуейщ сабийхэм яӏэ гуныкъуэгъуэхэр, ахэр щытыкӏэ гугъу зэритыр. Икӏи нэщӏ мазэ лъапӏэм къищынэмыщӏауэ псапащӏэ ӏуэхухэр сыт щыгъуи къыхэлъхьэн хуейщ. Щӏалэгъуалэм къыхалъхьа ӏуэхур даӏыгъащ зыуэ щыт Урысей политикэ партием и щӏыналъэ къудамэмрэ районым ис хьэрычэтыщӏэхэмрэ. Къызэгъэпэщакӏуэхэм я мурадщ мыпхуэдэ псапащӏэ акцэхэм адэкӏи пащэну. Икӏи къыкӏэлъыкӏуэ тхьэмахуэм ахэр кӏуэнущ Зеикъуэ къуажэ дэт сабий интернатым щапӏ сабийхэм деж. Сабийхэм я гъэмахуэ зыгъэпсэхугъуэм пещэ, узыншагъэ щрагъэфӏакӏуэ санаториехэмрэ лагерхэмрэ мы илъэсым и иужьрей зыгъэпсэхуакӏуэхэр ирагъэблагъэ. Мазэ иримыкъу къэнэжауэ аращ ахэр курыт школым щӏэтӏысхьэжыным. Прохладнэ къалэ дэт Электроник лагерым зэманым ирихьэлӏэу зыщагъэпсэхуащ сабийуэ щэм щӏигъум. Лагерым я узыншагъэ щрагъэфӏэкӏуащ бынунагъуэшхуэхэм, хуэмыщӏауэ псэу унагъуэхэм щапӏ сабийхэм, апхуэдэуи хабзэгъэув органхэм учётым щыщытхэм. Махуэ 31-м къриубыдэу гъэсакӏуэхэмрэ егъэджакӏуэхэмрэ я сэбэпкӏэ абыхэм я щӏэныгъэми хагъэхъуащ, школ щӏэтӏысхьэжыгъуэм ирихьэлӏэу я узыншагъэри ирагъэфӏэкӏуащ. Адэ-анэхэри лагерым и ӏэщӏагъэлӏхэм я лэжьыгъэмкӏэ арэзыщ, икӏи къызэрыхагъэщымкӏэ, махуэ 31-р иуха иужь адэкӏи сабийхэм я зыгъэпсэхугъуэм къыпащэну хуейщ. Зы гупым хэтщ сабийуэ 132-рэ. Махуитӏ дэкӏмэ, абы иджыри иужьрей зыгъэпсэхуакӏуэ гупыр къыщрагъэблэгъэнущ. Лагерыр зыгъэпсэхуакӏуэхэр кърагъэблэгъэну щыхуагъэхьэзырым гулъытэ хэха хуащӏащ абыхэм я шынагъуэншагъэр къызэгъэпэщынми, къабзагъэми. Псори зэхэту мы гъэмахуэм абыхэм кърагъэблагъэ сабий 190-м щӏигъу. Аращи, ди зэманыр и кӏэ нэблэгъащ, нэтыным и кӏэухыу дунейм и щытыкӏэм щыгъуазэ фхуэтщӏынщ. Узыншэу фыщыт. Гидрометцентрым хъыбар къызэрыдигъэщӏамкӏэ, нобэ Дзэлыкъуэ куейм пшэ щытелъщ, хуабэр градус 93-м щыноблагъэ. ӏуащхьэмахуэ лъапэ хуабэр градус 90 щыхъунущ. Апхуэдэщ Тырныаузи къыщешхынущ, хуабэр градус 92. Бахъсэн, Шэджэм, Нарткъали пшэ щытелъщ, дунейм и хуабагъэр градус 22-м щыноблагъэ. Прохладнэ, Май куейхэми хуабэр градус 24 щыхъунущ. Тэрч, Лэскэн районхэми апхуэдэщ, дунейм и хуабагъэр градус 22-м щыноблагъэ. Къэщкъэтау къыщешхынущ, махуэм хуабэр градус 93-м щынэсынущ. Республикэм и къалащхьэми апхуэдэщ, дунейм и хуабагъэр градус 21-м щыноблагъэ.